Rukuna siasa ni ciambirite kuoneka kiri ngwataniro ya bunge ba kaunti ya Meru. Na ni nyuma ya ntuku ya Jumaine mukaririte wora ni mubunge wa Tiene West Daktari John Mutunga kwithira kebelo ya mukaririte wa ngwataniro eu. Na mubunge wa Bore mugambire ndikiri kwithira kiyukia kanya kawe rari munini wawe. Uyu ni mukaririte wa bathatu kuma ngwataniro eu kubwithwa mwaka muthiru Ararai raundi onekanire kuingatwa mwaka muthiru na ura wari munini owe Kaitene kau Daktari Mutunga no ura wingatitwo thai kwithira kiyukia kanya kawe. Akiari Mutunga hethirite akiwa nende ni kakuruwa nweke siasa no ntoba siasa cio gavana mwakene yo 2027 akaribo Meru na boni bona nete kuriana no ntubona kumeneria uthububu kuonekana ateti ka bunge bakiwa bati kuthetera Meru ende kintu kiraba kuthetera ni ngwataniro tene tumina ngwataniro mukaririte mugariutura kinya bataringira kura Kaitene korin kura mwaka muthiru tukubarware kiri mubango ya roe siasa tugetha twikarandi no wari MC wa Karaja wa Mwangandia Daktari Julius Mbijewe nora wari MCA wa municipality Elias Murega tukimurega ibyo biongo bikuendelea ndani ya county ya Meru abunge bari nikaba kwithetera bebo bongwa kana nikaba kwenda kwithira bakiangaratania ngwataniro ya county ya Meru na county ya Meru yethira yaci witi na mbere kuma kirithirikari nene ende mbere yani utukuthuranite kintoto cieto cioro themwe. Seneta Kathuri Murungi kuwa akambire kumureka ngwe cioriti bukawira mwangaza wona reikia kigina kikiraito Murungi. Arimba majani kuma kionyo kutheta bakiwa ne baiti mbeci nyingi muno iria bare yawo mweri bakiwa batikumya kithani cia fertilizer kana ni cia Randore factory. Arimi na biashara bamira kutheta ni mbecira cia nenkanirwe kirisa kuya mwenge iteramunya bakiwa mwankathai itateithia murimi. Na kiri aro siasa turumureka siasa na mputuri kuoneka ateka ngwataniro ya bunge ba kaunti ya Meru. Anko watu weni kilinteto cheuro the mwunbeto wa mutembi ya duant muneto wa madhidhio ni CD Karwitha. Tukiambiria Seneta wa Meru Kathuri Murungi wete akambire kumurekoriti ngwe bwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza ona reke utumiri bwa budgetire yatiro ni gavana Ruma Rukite wa Meru Kiraitu Murungi Kathuri ari wathai kumureka ngwe ce Kawira itethire ikiona ni ile ntububo ya nonto atumbo coge ciure uri budget atabangira kuluki Kathuri wete nende bakethabe kuluki gina kia maseneta kenda bomba kumureka kigina kia makaunti. Boniface Mongera kato ambiente ociatu tukuborwari. Kerire mutambo joero TV mwako emwe Senator Kontemiro bona Kathuri Murungi no gitegeterete gavana Kontemiro bikara Mwangaza athire gutumira budget thirikari nkoro na mbire gutumira kwa muri 6 mwaka jotore na kumira gwitana mbere ndiro kethira kiambire ngwe kwithuritharire metho tumirwa mbesha kana oversight. Senator Murungi arwa kethira kiambire kuithio ntubo na njire wikaikaro kana state of the county address. Ndenda at least budget yeje ya previous regime etumirwa mwanka June this year tukiambira this new financial year leo kana the state of the address anaenda kuthithia ndina budget ya 2023-2024 inkwenda kuona muno imbina mbecha chikiri lakini mbere ithomo nyambere ba conclude ngandikira speaker kana kira ko assembly nikenda agamba budget policy statement mbere bari ikia yonde mbona urabekirite mbeza cha county kena ngita kinyandres mbumbo na comments kire budget yiji imbito go expect karikana komori joena mwaka jwa 2019 urakagiteneka kana ministeri mejantheru ne Kenya bona mithikari ntori kagiteneka na Senator Kontemiro na itire ntomiri kire county gokorokiri karo bya bunge Kontemiro kira kiri karo kimwe ndene miaka 5 wage bombesha boko ivengo imoja hizi ni onto bomwe puti tubukirotera muni ma senators gwetu kwenda oversight fund nikenda budget ya tumika tukwinta mbesha ja national cheta county ituguteteri geta county cheta county na chuo tuna incro budget lines yadhura mbo ichirari chinjwe 500 ningana chinji so tuena that mobility tukomba kwithura twitula vasa across the county tuitaga exactly ngwira yomba kuiteka. Oho Senator Murungi eshoka kendekithirie gavana bakoro bara bakururinya kunukara ni guchibia mbeca cia mwingi iwo batere kwithira bekinyithia kiri kamite sipa kwithira beco kia biuria
na ti gavana Babero. Muntu uria utumire mbeca no bati kwija no bati gucokia biro bia na no kinya Public Finance Management Act yuga yo tomo kuona issue ya Telcom no kuona njo Muchero akija aja National Assembly gucokia biuria rira benda ya Telcom onto no ori CS na ata biuria biawe acokiewe so ngabana uria forma ukethirwa gwati na mantu ja mispropriety ilazima eje wengwa apia ahatire kumagaro bunge seneti gucokera na kamite sipakire tongereti seneto kumurutiro mobi Moses Kajwang yambire gwita ngoge agavana sibethirito bakija gucokia biru report auditor general mwaka wa 2019 mwaka wa 2020 kiume kitwititiro bakethiro bakiambiria report mwaka wa 2020 mwaka wa thirikari 2021 kamiti we ya Kajwang ewe ya County Public Accounts Committee bati bachume buru beje up to speed nikenda by the time beje iji ngabana bakadro bayo maira each 2023 2024 bedro bale up to standard nacho kaba ba consolidate miaka no tunda ndira itango ginya kamete uje ya manto ambesha bategemea kera most recent bategereu nikenda bedro beje iji bekinyo dira 2023 onde ta general akireta report senate bedro icho bakubena chira kalende ikenda bateka maguja miaka thatu ine thiri no tunale baba durwe goro no ngabeja bategero mwaka jo mwisho nke reporter Ntosho TV kumaja kingine ngine kineke mushimonjo Nairobi mbita Boniface Mungera Kiboya Boniface arimba majani kuma nture ni akionyone bachumurite na kutheta ni kiraba kuone baiti mbesi nyinge muno kiri mbesi rechi yo mweri ugo bateko menya mbesi ikithia na ise fertilizer kana ni randu ria bare ya factory bakiaria de bauri tiere ba factory kwithira bechumire no beka werone na rankulu ki bauri ti minister wore mina de de medical ntori chumire no baruta kiri kinyamara ki mutukikare aina ntetonkuruki nikirigana murigaro jo munene kirarimi ba majani bakiuga badeko gerambe ciao cia mweri banki bethire gitangi na bateko myagitumikya mbeca ciao igitwa na ndito kere na arimi baba kuma kionyo ni baugite no kabateko menya ketha ni marando ja giti jara bari najo factory kana ni mbeca cia betre cira bajukitie utimbeca turethera banki ukalia na arimi baba ingi bonde bethirite magana ja 3 jana ja 5 so kwage biure bibinge ina mbesiretire tukwaga ona mbesiretire ngutu iri kwarua ati bataresa tugiti na tutekwero bwega ibataresa tugiti ni rando turareire kana imbi kurathithikire bataresa itwagiti ikitindie mwiso ne turigwa tugiti bataresa niyo tukuria murimi majani rigatura inyiretwe mpankari turendia banaza biashara ene antu itubaeja marando bakieja kureana mambesa cia majani lakini raundi hizi antu bathuri mono pamwe kinya bakurira twina kithikira muntu bwari majani jana biashara ene tukona turi kionyo naja biashara ikiriki kuruki arimi baba ne bameneretie rekeria baba factory bakiuga bathithagia mawatho na bakaja ditithia ngugi batimenyithitie murimi kana kamite beiwanda bakiuga nika kumoka arimi bethira bari mundune na nandi bagiterekeria bana kinya rwanyirwa kitindie umira na kubera nembio yongwe kuria ingi baumire kriari bamenyithia arimi ndene Kenya imenti kionyo ni atakurakalire no to mundu jo to kuona my friend jo endelea u majanja kathuka no jaja jaithithirwe nyomba na antu batantatu bakaumara baka implement na baka execute itukurigara mauntu jo uraja kethwa ja karike na murimi omba utetheka ibumire butwire uma buria boryo botigoteka mundu na botweke werone itugwita ngugi keto na umithio arimi baba kiongea ne baugite ne baigitwe kwina kamweke kamuninwa mutongiro mugongo rigathi gachagua gutirimana na erekeria ba majani bakiboria bakeja kuona kanya kau kida baba tikwira gachagua turenda buturite ngiribansi cietu biuria bietu kira tukwenda kuthithirwa bugaikia merekeria jenu bugaikia wendekithiria bwenu ka gutwika president bwitite kuona kitumi twina thina nyingi fertilizer twirwe kethwa subsidy ira tukwirwo ikethirwo irio mantu ja reforms tontu reforms ira tweterete igatethia murimi citombire gukinyira twithwe turi aware imbi
kamiti ira tuthurite ni ngugiriku na muthia buruba kiromba minister urimi kirimo jwa Kenya Mithika Linturi kethira kuri na kigina atigire kirirwangirwa atonyere gatigati agwate arimi bambaru bakiuga thai bengi baonoka bakuyira majani bakenderia mtu kiumbe na mbesa cianjara atukwenda murandi miru niyo ina thina yongwa nontu kethiri mbechiri yeja na kwa chigutethia kuntu kungi indona antu baigwa bakewa mbecha antu bamira ibakwewa na bange bakwewa Mithika wangu ndi friend wa son of Meru muntu tweregirite tutagatwitithia wangi if possible tega account ine ku ya Ministry of Agriculture kintu kira gikonekana ikireto sunire ketha majani nontu antu ibagukua lakini ro baravire moka ju muntu eta banki aga mbecha nira bindire kuruba mwe na ntu barabena thina barabena mpara nontu kwina mpara bakajuke majani ja bakaendire private sector kenda bona mbecha cash kuwe kaendi factory chetu cha KTDA this month batauke wi majani ntu ira maingi tulienderia jarenderwa cash mundene nontu muntu kethera mbechi kugito cia thira account ine utita wirana buketha majani buruge that means abagiti amajani cha kugito ya kenderwa the private sectors kuma kionyo wandine abogeta west gicigo mbunge kia South Imenti report ratito cia weru rekwa ritwa ni Mutugi Kare Mary Mikainyu mwaye mubunge wa Tiene West Daktari Mutunga akuthurwa ari mukaririte wa kiama ya bunge Bomeru abunge bane bakarire nthina nda kuria no tongere bo wentu kwa Jumaine no mwingata na kuthura mubunge wa Bure mugambire ndikiria mukaririte wo akithetera Mutunga ethirite akwa wendi bo bwetekia ngavana mwakeni wa 2027 ndike tumia njiro marinya na nende mwankatha ya bunge bane bathurite akariri ite bathatu mutubara nende bukuoneka uri mubukiura kiria bunge bane rukugutha rukioneka arakariba county Meru buwite nende utubo bwatuma county Meru ithire ya shewiti na mbere Phineas Imana na kumuriko ntubo kire harwe siasa Yokiarono nyuma ya kithurano kinene kia mwaka muthiru abunge bakuma kaunti ya Meru nibethirite bakia amwe na kwaria na kanwa kamwe witikaniria mubunge wa gicio kio bunge kia Imenti North Rahim Daud otweka mutongeria wo kiri kundi kio nikio Meru Parliamentary Group ende mbere kinya ngoko tolelia abunge bane bethirite bakia ringi na kuwa bo bakuregana no tungeria bokie kiaria kaitene kau abunge baba tongeretwe ni mubunge wa gicio kio bunge kia Tiania West Dr. John Kanyuithia Mutunga waugwire ni bopongwa betikaniririe kwiyamwe na ukurukia Rahim yawe munene wo na tukirwarira tware aruo itwetekaniririe nontu crime no wo tukonvinite no wo tuwipite mwanga twachemane tugwana take leadership lakini kwe bamwe betu batareo na number 2 kirutongerio kwi manto maingi muno ya ilakwa Mutunga netire na mbere na kuetumi kira kiatumire barita Rahim itine kiu nontu achalita mubunge kiumbe ore thirikari ire kukaiteneka Kenya Kwanza na kendo kinyela thirikari na udhu balazimika kubwithia ugaruruku kiri utongeria batu turailia utongeria bu bothi bo atenete na thirikari ire kuo thirikari ire kuo ni ayundie na kinya utongeria githitu kando kinyela thirikari ire kuo yundie bwega no mwanga yundie yukio tongeria bubwega nawe Anthony akie Rahim Daud augereirwe ni rwa mutemere ari kumenyethwa na ritiete neki nonto aichalwa atalero ni abunge ba paraponthe bareo na ura kinyom ndekithitie thirakiuka kieteki nwe ankero tongeria nwe ni Mutunga courtesy demands kwamba mjumbe wote anaitwa anaambiwa kwa nini anabadilishwa ama ni nini imefanyika. Shori hata hatuja kaa wiki moja. Mwenye kuni propose ilikuwa ni Mheshimiwa Mutunga. Aikireria nkoro yeke Rahim awere Kenyatta na batana itiki na Mutunga ura wari munini yokie na mumenyethetie ati nwakethirani ndi akirita kinyangwicha mutungeria wo yawe Rahim. Hawa ndio wenyewe walisema mimi nilikuwa nimekataa because mimi sina time. Kawaida hata nilikuwa nimeambia Mheshimiwa Mutunga wakati nilichaguliwa na yeye alichaguliwa vice chair, nikamwambia wewe ndio uta deal na hizo maneno zingine zote, shauri mimi niko busy na silikuwa nasikia vizuri. Rethi mbicha boya nende nyuma ya Rahim okurwete niki uraware munini wokie Kanyuithia Mutunga na yukirete kiake nwe mubunge mugambire ndikire atweka munini wokie
bo barendekire utwika munini wokie watila nontu bwachokera nyumene. John Paul Mwirigi nuatweka mwandiki munene nwe mubunge wa Korotwa Muthoni Ikiara ethira kiuka kia kanya kamunini wokie. Moses Kiramagujine urani mubunge wa Central Imenti na ethirite akiuka kia nendete kia mubangania kana wenda kwaria na Nyoro mwete coordinator ore mubunge Ndaitare Shadrack ethirite nende akiuka kia ete kia mweki kigina nwe Dan Kelly ethira akiura kwa amwatirie. Mubunge wa kiama kia Nope Mpro Aburi ethira nende akiura kwa kuwatithia bangi nzira kana discipline master oriwe nwethirite etweka mwarimu Julius Taitumu na Rahim ethira nende akiuka kia etike munini wokie. Karambuka Ilemia aurwa kumenyera bangi kana arwamira welfare nwe senator wa county ya Meru Kadhuri Murungi anankirwa kanya kotweka patron. Yau yare mantu ya mweri yue komi mwaka muthiru yu ngiriele mirongwele na yele. Mieri ya kuetandato nyumene, kondoria kia utongeria rengi kirethira kikeya na kuchenchia utongeria boe kundike. Mutunga urawari nendia kuyukia ete kumaki Rahim mweri yu komi edira kebela kwa nora edirite akina nkairo eteke nora nende edirite akituka munini wakia kaitene kau nwe mugambi rendikire muruidhania. Bonga Bamero na uremweni pore edirite waitumira kia irintuku ya Njumaine kiumeki atinende mutunga tuake edira ebatongera kiarengi ende ne mubunge waburi. Akiaria rendekire ugere kanywibia atiritanegeria ngwe na bangi nwe wa Korotwa akiuga mutongeria koneka ati kuguna bangi kebela kwa mutongeria teta wenka mutongeria tana tongeria bangi na mutongeria kabwiru kwira antu nare ura mantu jakari utongeria bugaruragwa nike riria antu bara batongeretwe baigwe batena imani na mutongerio ugu batongeretie. Abunge bawire mutunga edirite nindi akitithie kundi ya kiake kiumbe. Kumuthania ng'ombe aita kurithia akinya Limuru akama akinya Mutewa akama akinya Genjae akama yekinya kura ng'ombe kuraeria utento biekwo mumero tona bya onka. Mubunge onongelete na kuwa bunge burabutumite akebelwete ineki ne kumania nwe koneka yaka kumeria mata eteke ungabana akidurano ne twitite. Boyeli kwantu bathomete kwethwa chairman gokwa yeka kukwatanira na siasa cia 2027 bakauwa mutunga na kwenda kwa ngavana 2027 utumukirie muno amba kwa ngavana na pengine bembo kwitha bakenda mantu yangia yeu atongeria bana bone bolotete mutungo rengi bakiwa na remero kinyoba tetherio kinyela rais onto braba wete balazimikire nende kwithira bakiara kia na minister wa urimi Mithika Lenturi. Ote muntu weta kumuona ibati twetire na kirima tomwirana na mpuru na kiri twamuthaitha tomwirana turombere kanya twite tuone president nontura twanenkere na remerwe na yontumiri ya mukarigiti wa mbere uranwe Rahim Daud kire baraba chaliri nereko wale wamechaguliwa chairman na vice chair hata hawa wakicheza hata hawa tutabandua. So wacha wafanye kazi tufike, tunataka kuona kazi ikifanyika. Onto bone ndene budirite boy kucharia miario kathomba kuma kiria karina kinyatungeria bamwe mwanya kuma Meru bamwe bakiuga nende kurendo ere ati katungeria ba irabate kwenda kwithura umene na ndigi bukurigaria Meru kethiri bukuremwa kuona Mheshimiwa William Ruto bwe Nairobi bwe na Inspector General Police bwe na Kithure Kindiki Banjastri Muchuri ni achore benu bwe na PS bwe na Mithika Lenturi uratuije ne muchore wakwe wa raisi ikonda kuona tonya buti gwatanirite na gwe gintu bukuruira no ntukuona raisi bugwatanirite babwe impwe mono niberi ibo kinyani onto bakuretera Meru aibo bakiora kwa nende kuatanira kenda kuguna Meru independence ya nthiguru jetu Kenya tutaigwe MPs beru ira gitigia caucus ati no chairman no chairinde na eu ne ibwe nene muno. Urawari MCA waruire rorera akiwa tingwataniro eryo burukire atungeria ba county ya Meru ni kuonania kuma governor MP women rep senator
na ndo bange bonde utengwataniro ereo na Meru mwangira thaikira atonge tukayunda aruciamburi utengwataniro ereo. Aya Rahim kuritonura wari munini wokie nwe mutunga kuritonura wari munini wokie nwerendekire kiuria kira kinene nekithira boni ontubukethira bukione karingi kana nenderendekire akaomba kwithira itungira kia mwanka turingi kura ringi ururia boku nebo botetheria uchoke kiuria ki Phineas Imana Garwe siasa. Arimi na biashara bamirane bachumirite na kuthetane kigina kira kyanenkaniro kirisa kuya mwenge bagiwa mwankatha imbeshuti murimi tethetie no anini akiare mukaririte wanyamite niweke mathi mujure awete mbesigira ni milioni ya namerongore na ishirira kyanenkaniro mwake ni 2020 runguro bita munya urakaite na kaunwe wa minister urimi awete mwankatha i utemurimi ugunekana kumoni na mbesa ina ara kuanende ndibakwenda kumenya na ara mbesa icietire. Dennis Mugendi ana ribotie. Mwaka wa 2020 Mwenge Sacco iyo anenkerwe ithirikari ku milioni 122 kenda batetheria kana ba distribute mbia ikire arimi ya loan cia kuromba bachokia lakini kuma mwaka yo tutamenya no woyere mbia ira kana no chokacia obisira cia ruri kuonde ni cia ingirwe icio ntetu irerekiri arimi na biashara bamira batongeretwe mukaririgiti wa kiama Kenya mita kimathi munjuri uria ijikine tazakijo na miriti ngozi teto baithurite ciegina mbesa iria arimi baerwe ni thirikari cietire kinya nyambene mira Sacco kana ikundikire irorua na kinya kia kiu kingi kiucieta nyambene mira Sacco kinya kio ikietere ara ki county kianenkero milioni 5 nabo bare ya kuringi ba ite anto shares anto bare ka savings cio savings na mbia ira cianenkaniro county utewo menya mathabu yo akirima milioni jau jonde ja mbesa baliuga itakinyira arimi ciarĩkirie na gutonya miuko ya baka ukurukira bo kurugura Sacco semikona mantunandi thirikari ya kaunti ya Meru itongeretwe ni gavana Kawira Mwangaza ona kinya minister wa thirikari nturi bakwirwo ni bathingatire kutira arimi bakuona haki yao. Nyambe no baita nyambe ne Sacco mutongerio u arethiora maruge yetha cia yagathama mwithongaya yacoka yaitia njambene wiyo to macieta nyambe ne Sacco acoka kwa weno union kuendeke bete na ngugwira woni ntwacoro mbia citha ira woyere ciarimi itara koro ria COVID-19 ciange kuru ingi ntiwa nonto itwerere kinyagira itu twamwira mantu yaku twamwira no etembe ciange kuru ntiwa nambi urabetie mbia cio sebu gendo ba mbecha ngiri bepte no tewa waere mbecha uke milioni ira wa milioni 5 kireito na obebere nonto ri muchoro kireito turenda kwira mandam yaweka bera Mwangaza ruari mamoro ikiao na mwana na mwana orote mamira kano mongo twemwira natethia antu bau nonto bari othai na bena receipt cio atwire antu bau akiri kenda bamya wiki ya mruko otini bamya kurwambia cio ciena interest kiba bonde bachunwe mbeche yu ni ira itari cia kiraito cia muko ciari cieto cia mira utetheria murimi na mubiashara mira kutha kiraito isasa tukerwa lakini report tu miromba kingavana ere waziri oke atuonie ne ate mbia ichi kajiumite kiraito cia muko athanania kenda ciethira umuntu etere witethia cio wengo na bandu antu bari ingi tubona bakiranda rando obicine cia county government baina gavana kathuwenda kwira Kawira Mwangaza tafadhali gavana menya ibao bakwia obicine eku bakiwa ibamira nonto vira vibaretete kuo ni into tutikuelewa katurikane pia mheshimiwa Okonjo nipo na abwithiria petition eitorira na mantu yaya rero iya chunguzwe ni ACC na DCI katukwira Mwenge na mira na nyambene mira Sacco ibambiririe wika mauku yoboya boya nonto atwikanitie tutichokania na tukwenda kwalilania na no cia twi. Dennis Mugendi, Weru TV, muciene o Maua, kaunti ya Meru. Utuko boru arekire mabango ya siasa together tukumurika rendiru kuna siasa iri kuoneka ndene ya ngwatino ya bunge ba kaunti ya Meru. Together twikara ndikire ya Rui na Elias Murega ura wa MCO municipality together twina Kinyaura wa MCO Mwangandia
Julius Bijebe tukwamila imbio biongo bikwendelea ndene county ya Meru thai kangwatanirwe yumba kwithira nende tiyo wa Meru bachwiti na mbere ithireta ukirana na batu tukoborore kulukira 4088188 niyo namba yetu SMS na ngethira nkithoma ntumiri cia kutwita na mbere na mubango yo harwe siasa katone kanya kambira kakunoke ndo weta kuraya nchokerete na tatonkuluki. no kwenda gukinya kuraja gukiria ngugi yaku na kuigwatira uritani bwa mwanya bwa ngugi yaku aja Embu College turi kwa uritani bwa guru bwa gukugwatana na twanya twa ngugi turio kwa miaka 28 ni tumbene ja tongeria iwandene kana industrial leaders kiri ICT, cosmetology, engineering, hospitality, business na accounting. Nkuruki ni tumbithitie gwikiro thombi kwa aritwa 20. Embu College ni tukuragia na gukiria ieo mwanya gukurukira gukenera unturio bondorijo mwanya ciandikithie uthome na ugwate uritani bo mwanya kuma kiritwi ujukania bome ni bwitite na mbere. Embu College, skills to go places. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput, you don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, go sister, oh, oh. Nataka ni wapi? Ogo Kinya, karibu koroka. Karibuni chai mama. Aruvi no kanyo chai? Kinya uni ntenywa kweka mochama yuto matukangite ngachererwa. Mama, kwanywa chai baba rambwembe. Karibu. Neria ribire rugete chai na leo. Mama eria ungura ndukene. Auge eria teria. Eria mwarokwa. Eria ne lisha turugiro thai. Lisha? O thai. Ndabu. Kunda karia ka. Naoni. Kinyago no kwenda. Niyo ka. Ni tamu. Chai ko gakodongi mpongera kangi. Kuma naiba eria teria. Eria ne lisha. Yetu sako irina nkuma enjaga kiri aritani aritingoge bondo bathirikari na kinya kambuni turi na MOU nabo ya gutigira ba kugarura utoro bwa gukurukira super mapato loan kuma enjaga ne ati utitwa garanta utitwa shares na no uri runuru na miaka 8 na interest ya 1% reducing balance kuona utungata bwa super mapato loan kana bunge turiongera branch yetu irere akwe nagwe kana waranire na tugukurukira namba yetu ya thimu 0711038000 kana info@yetusako.co.ke kana www.yetusako.co.ke. Yetu Sako, your success, our pride. Hey kid. Japo tuna tofauti, kila mmoja wetu ana sauti. Tuinuane, ushirikiano wetu
Tuko pamoja maishani, tuinuane. Bwana tugata mbere kurumira nteto chiwaru themwe. Ngwataniro ya Azimio ni mendenetie ngwataniro ya Kenya Kwanza nikireba kuwa Kenya Kwanza ni witithie mitaratara ya rwarindene ya mbunge na njira empala nturaba kuwa batikumenya tumikyo ntubo bagera na ndikibandeto bogwete nendo ka kwithira speaker wa mbunge nene Moses Wetangula atutumirie ati urawithirite akoloto na kiama ke Jubilee ni Sabina Chege atinga nengetito kiri ngwataniro na utongeria bwa mbunge batikethira bakirungika mitaratara yonthe rekethira itito na mbere kiri mbunge u wethira atitumiria nethirite kirutongeria bwa mitaratara ya mbunge. Antoni Kathenya aina ripoti. Kamiti ya antu mugwanja ila talino ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kutongeria ngwataniro eno kile walanilia na thirikari ya Kenya Kwanza ni ambirite musemano wa mbere muthenya wa mde. This is a statement by the Azimio bipartisan dialogue team. Kamiti ino ikiali nyume musemano jo nimenilite kamiti ya tongore babande ya Kenya Kwanza nigwe kujia na kuleka kunenkana na mwelekero wao kile walanilia bobo. Kamiti ni Azimio ikiuga ni banganitie na ili tayari kwa mbili ya lolo. We reiterate our readiness and commitment to the process but decry the delay exhibited by our Kenya Kwanza counterparts. We note the delay in naming the 7 members of the team and up to now note that they have not named the co-chair, leaving us at a loss as to whom to engage. Kulinga na kamiti na ngwatanirene Azimio kutino imemendekithia mayo masinsitie na thirikari ya Rais William Ruto no mpasiele ithirie bureka maniele motulile no mpasiele golile sava na no mpasiko banga nilio bojero kamiti ya ithurano na meanka ya ABC. We will give every effort to find answers to the 4 main issues as framed by the coalition, namely a reduction in the cost of unga, electricity and fuel, forensic audit of the IBC servers, bipartisan reconstitution of the IBC, and respect for democracy and party discipline. The cost of living, especially reduction in unga, fuel and others, is our priority number 1. We expect to raise it as the very first issue in our talks. We have never said that the talks will not start until. We have said it should be lowered immediately. We expect that when we start the engagement, that will be topic number 1. Kamiti eno ithano litingwatanirene ya Kenya Kwanza kuibe mbunge Eden Keinan wa kiama kia Jubilee kile kamiti ayo ya walanili bobo. Honorable Keinan is a member of Azimio. The issue of party discipline is one of the 4 cardinal issues on the table, and his inclusion is in bad faith, unlawful and intended to delay the process. We therefore request our counterparts to reconsider and replace Honorable Keinan. Mutongele wa ngwataniro ene Azimio Raila Amolo Odinga kile muthenya wa umde na ugitina kwa tambaru yendekithia la gucokia maandamano lo alielolo lukithijaga na mbele. Wakenya hawezi kutishwa. Wakenya watasimama imara. Wakenya wataendelea. Sasa tumekubali mazungumzo ziendelee. Lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo. Ati mazungumzo yaendelee. Mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Bobo kithijaga na mbele utongere bwangatanire Azimio bungeni butongere tuni mutongere wa baba nini Opiyo Wandayi nibudithite kurungamia ngugi bungeni ino kithirwa speaker Moses Wetangula atithome endekithie leao leako ebio obisini mubunge Sabina Chege kiligiti kia munini wa whip wa baba nini kiri bunge no. We are reading mischief. We are reading mischief on the part of the Speaker of the National Assembly, the Honorable Moses Wetangula. As members of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, with the full rights to participate in the affairs of this House, and indeed the affairs of this country, with the right to choose for ourselves who leads us at what level, we are not going to allow anybody to mess around with that right. If we don't get the communication being given to the House, the communication about our decision as a coalition,
on Tuesday, then it will not be business as usual in this house. We have tried to restrain ourselves now for more than 6 months. Kuma mji munene Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kadenya. Skuru yo bunde nota ya Karumo titiere wondine ya Thwana nionekene kuthara bunene kiume kiaraba mukirite kiwa kuma ki rais ya TVET ira yumbanite bunene ndene ya mongo yo Kenya akere mwarimu munene wa skuru no retia ciari wiki arito ndene ya skuru eu gobore na kosi mbira cia tetheria youth boss chukiria ndene otorobo rungu rwa miaka 6 akinyume kwambirirwo mwaka 2016 cukuru emauritani yake ubundi note Karumo ira iwandine ya Thwana Tigania West ni itetie nkathe no chinda ira itikene ya nchamba mwankana mbemwe ya brobo atumirirwo Rais William Ruto ikulu onto mwarimu munene o cukuru Flora Kanywa awete kinya kethire ibaiti babwithetie boya bateregirite na mbemwe twaria na very many institutions kuteo ya ena max tasietu again kwinaguo twa communicatagirwa ni andu acio mai involved na function yeyo taninguriri ni matwirire ensure you are very smart that day magisoka matwira ensure you don't miss na rina twa tonyire in the hall ni twavurirwe thimu nyingi muno makienda ku inquire are you still in the function ru undu cio no atumaga tuona maybe ni turapenya no tutionete takoto gukora number 1 na kambuge our position was worth tondu ni turutaga wira POS Karumo Technical Training Institute cukuru e Karumo ya bwitherie graduation yawe mbere tariki 17 mweri yuele mwaka uyu na ana maneana na bauma baina kosi mwanya na Flora wete kuritaniria ngwino rumwe amwe na kwiritaniria kwaritwa ikogutumite bakona mpumi njeya unity among our staff members, among our board members, arema to supportaga fully na nekio tuvotete kunyita namba yo bega murona umuthi ciana cietu ciena discipline na kati ya target ira twaugite ni performance yetu tukiaria umuthi twi at 78% na ngwiciria ya all the TVETs in Kenya yetu twina nginya department ya guidance and counseling eyo ni akuariria ciana iria ciena challenges na nituvotaga kuma guide niwo mavote cope with the challenges nacio. Still we have the co-curricular activities. Amwe na bo baina mathina yara yaomba kuthirwa bakabwithia boya nkuruki yare okwaga arimo bakwana iracia mona miako engi board yandikite arimo 79 uga translate mbesa icio no asiukire a very high wage bill but somehow ni tura manage then remone to expectaga capitation besa iria thirikari besaga ciana iria ci in the TVET remwe ikarega kuwa disbursed koguo ni tukorogo tutaina mbesa cia kwigana no somehow again ni tumanejaga ringi sukuru yetu itina accommodation ciana cietu ci saragia nyomba ya sukuru. That's also a challenge tondu gwe ciana imwe igendaga ananginya 6 kilometers from Karumo TTI na nekio at this time nirauria andu a Thwana ward o Thwana zone matume nyomba nondo ni tura expect population gukura makiria yoguo turi currently tuna population ya ciana 5500 na niturona that population ni kuongerereka come next term tondu twina intake in May. Ari Karumo egeta na mbere kwatila kanya kantu konetieyete. Yes, because as I speak now arimo akwa arema e concerned na PC niturageria kuona what have we not managed niguo come the fourth quarter tondu riu thaino twi third quarter and I can assure you the third quarter tuyarikiu na maundu mengi muno mayo. Madam Flora riu narombete aciari kureka kuona na barabata watampumi cia weta University ya Kabariti akiwa mwana wonde no athome mwankana ara kwenda etikumakania mpumi ciawe ntukuva mwana kosi ya artisan arikia artisan agendaga certificate arikia certificate atonye diploma na kuma diploma riu ni wa proceed to the university and the highest level ya education kumanisha mwana waku anaskoete
Nwato mwambiririe artisan, athie certificate, athie diploma, a degree, masters na PhD, and we have seen it happen. Ukauge mwana waku nekia, all those in your homes, netura request umarete wetu, tukuthomithirie. Visi yetu nayo ni manageable, tondo thirikari ni irimagira ciana mbeca imwe, ino cingeru muciari akariva, na nĩ tũkoragwo na flexible way of paying our school fees. Nkiripotera Wero TV kuma Tiania, Mbeta wa Mukiri wa Mithika. Wa Mukiri. Skuru ya Mukuni Boys ni nginyuma ya rito bathatu kuma tuku hospitali bari na bionanile ba murimo yo kolera. Ndabange 40 bena bionanile bini nibe murimo yo hakiare mwerekeri wa kithomo county ya Tharaka Nithi Bridget Wambua awete babwetheti ntubuke enda kurire wongele kuno tamba ku murimo yo. Samura Geshima aina ripoti ye. Keri arito 950 bacukuru ya secondary ya Mukuni wadi ya Magumoni tamu ya mbere ya mwanka ujo ni kinyete muthia nyuma ya gutumwa muchi igoro kumaniana arito kathomba kwambiria kwa juanda arito bathatu iba mami chibitari bakiara wana gutaika arakuringana na Bridget Wambua uranwe mwerekeria wa kithomo wa kaunti ya Tharaka Nithi bangi 40 kinyabo baraona ya dalili taino. Shida ilianza wiki jana na ikaendelea hadi siku ya Jumatatu. Walikuwa wanapelekwa hospitali ya Chuka Nursing, walikuwa wamelazwa kwa hiyo hospitali, lakini kutoka jana mmoja aliachiliwa akaenda nyumbani. Kwa hivyo maana shida iliendelea kuonekana inaongezeka, halmashauri ya shule ilionelea ni vizuri wanafunzi waachiliwa waende nyumbani. Kwa hivyo walienda nyumbani. Wambua ariuga abisa baugima ba thirikari ya kaunti tayari ibathiete chukurenu na bajo kiato chunjetwa irio na roji kenda batutomera korotha ithimi ara amwe na ugu batakure kweja na mpumi cha kuga imbi iretete mbajueno. Inasemekana kuna mifereji ya maji ilikuwa imetobolewa na ingine ikafungiliwa tena. Kwa hivyo kuna uwezekano maji ilikuwa imekuwa contaminated, lakini hatuna uhakika. Ariuga chukuru eno ikarugurwa kairi mweri wa 5 warera chukuru irenge ikaigwa igechokwa. Walikuwa wameanza mitihani. Wanafunzi wa kidato cha 4 walikuwa karibu wamalize mtihani, walikuwa wamebakishia tu practical papers 2. Kwa hivyo wale wengine walikuwa wamefanya, walikuwa wameanza mtihani wao Jumatatu. Lakini wakati wataporudi mipango imewekwa ili wakati watarudi wataendelea na kumalizia hiyo mitihani kabla waanze masomo yao. Nkiripotera Wero TV kuma gechigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe Mbeta wa Samuel Geshima. Atongere bo matora ni bo village elders ni barombete ya bunge nende witambunge no kuluke muswanda yokura thirikari thire bare ya tubeca tunyeto nini no tumathine abakulukira ndene ya ntura ni ya maingi muno bakiwa mantu yake akumira nturene ni bo bethera biba mbere okinyiru niyo na riba bati ucokirwa njara ni thirikari. Tugo na ntugwira kiano akarugamiri ba matora kana machabueria baturagia mikayo ira yumanagia na wira yao ya gukaria matora ntugo gwa ntugo. Riu na atire thirikari re imbere yetu ri bai neturairaga ni tugutirora kirakani muno kana ona mpega tucinda nkegwa ne kurikira muno ntuwero turutaga tebe ni manager ndina gintu miaka te 10 ogu ngutarwa thirikari na ndina family ikoroma na tembe tija kurwamiria na dengiule ru munene wetu urono ngambete security no yetu ya thirikari no yetu ya Kenya atwaithiririe nego kirugia yetu. Kiriro kiao gike kinene gikiumanagia na wirera barutagira thirikari ya ntugo gwa ntugo batare no andururu. Thirikari ira nio yakarire taka yatuikire gipura kumania na kiriro gike kia machabueria. Na miji yetu twate miji yetu tuna ng'ombe, tuna migunda, tuna bakona kuroma, ataka twebanike tiyo. Leo twera thirikari no tugucwakanya gakunya na miji yetu gutwari kuroma ibarua ya utumane betu baroma. Machabueria mama monete kamwe kendeni ya mbunge ya nthiguru ya Kenya bakiuragia bunge bonthe gutigira bakuona kanyamo na njira ya kugwata mbaru na nkinya gukurukia muchwando uyu. Atori baturungamirite ana baba kithoma tinoka batukombaga ntitutiro twina misara iromba yakwa ni kithirikari muswara une ndendo kirukwe na inya muno nontu noka tuturatwiraga barwa kwa ACC
tukira kwati tukanengero musara no tutakinya twanengero kanya mutakau kirigi chigo mbunge kia Maraba uritie mbunge Kareke Mbiuki kugwata mbaruru aria rurundeni ya mbunge ya nthiguru ya Kenya gutigira machabuiria monthe maturani magutetheka uria wekwie muno gukinyira ngakinyira Kareke Mbiuki ngakinyira Muthomu wa Njuki ngakinyira women rep wetu Mwindu bau bonde ni nkumatuma nkauga ni batukinyirie kou tenio ninka okunde kuria turi noka turiraga na roine katuliraga ona bio ni bweguza kiriro gietu lebu kwegwa security tai kuria kwaunwa mbori kwaunwa mbi ona mwene muzia mami omenya nimbitagwa na nkauma ni kala ndari miaka ni ndari miaka na yakwa tuganaga ngekira 50 timoni timu yakwa tikararete kirinditi ona kabande mitoro mbakikise thimu yakwa ina kirinditi nikenda ndaringirwa thimu ni munene wakwa mbitike tuthitukaigwe tora buri kuga kiripotera Wero TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Martin Mugambi nyuma ye karekare kutharanira bya korea ntere ciantunene kumira na kulasimithia mutaratara yo kwithira ukirungikwa nenda kurubanjo ncheke kuma ntere uni basiumiritie na kumeneria karekare bakiwa kintu kira barumira akino ni banja cia mwiri na kuromba mitaratara mia we kontukunike ya kenda kurieria ontu yabo kwithira bokiumira ringi Nicola Chabari aina ntetoi Muchukumano na mutindikano ura waruthikire ntugo ya Jumaine gitarira anto ba wandi ya ntunene bayete kwegwa abya kore musanda kiri obisi ibandi CC notigite anto obainge banangurario na kinyaba mame imachibitare ni vava imamio kwa na ra kinyangirwe isibitare are mutu ati na bakinya bateinya bo ya woni na andra wera ndaza bonge nda wana maruo ntomba kinya wukira tobobwende ibothoretie ekoro obakoro bagikundi ike maumau na araba kuga ntobobo tibatiri kwithira bokithina mbe na konekana gitare abakugairwa abya kore abya musanda ngakoro che maumau totakwanda ikinyangwa batu ntobya maumau wonde batongeretie nibye ya kwando sisi atori account totakwanda kwa ni ntona bo no ntonga ko ure bakomba kwetokindana lo iwe yare bokondo kindana bokomba chukumana tolelie boboya no ntozo tena inya ende ababa kinyangure bonde ne chibitari bari ote mwakro tane na shoro bara kinyangi 1 to 15 kwanza bara ile kake anina ote mtorenda lana nabo imorungo rabo kera sia ba okera mama rokera za 11 bange za 12 ko bara aniro thio te kintu nya bara yero ko mama mbua bara njirane mbua ni Mosamaria mo omema uiberwe kyao anikane ambia kurobe bata koro asai parere kirari tene au parere kirari tene ito to lali dikane ku aya na into na babu ibo koritangwe dikane koritangwe patu to botanzu ne dikane koritangwe yani mwekoro are watu akaelo ompempe aka watu akaelo ompempe mwekoro tena inya na iboko twena inya byako orwa kabato kwire mezi anto torowa ogwende ekorobana koroba kiromba thirikari bathingatiria anto baba aringangirwe na bakinyangwa na baema chibitari kenda bathingatiria bakubarira kinyambeja acha bachibitari badiuga kinyabya korea bibateri kwithiro bikinenkaniro kuringana na okorobo anto tukiyukia muchanda batu tukumba kukinyanga wa ni anake ba niturirwe ume wa utukumya utukoya abyo pya kwabya twekiria anto amwe kabia tumaki batu tungwa ntubakuba mamugwa na mwekurale uwe ngo kinyangi muno wetwa mba wechuru na ende ni sibitari amami na bwithirikali ibubomba kuona kithe kubomba kuona ba utetheria we kinya wada akona tubecha sibitari to baramba batethinya yo ntumwekuru yo ntende ate inyana ba inya thaino sibitari are kuria na kunyuna surerie na thaina ratino ikamwekuluka mwekuru mishubu hoito ndunga kamechina wamero ngakuri kabira no kinyangwa anto babethe ni baba kurabya kuria mwakoro tio kuonwa mwakoro ta ikua nendo unekera koru na kana gokara kwere ni mbibya kuria antu woni ntekinya nani bya kwainto nine nkaro thirikari bikaya kwa ndrochesi ya county ni bakuba kekoro bakuba ne kantu toto kona nkairwa bokairwa na njira ya ete andwa Kumala Regembe North Beton Class Chabari Mubunge wa Bore mugambire ndikiri no obisi yawe ne begite garoke mwingi entere chanari
ndarane bakwenda kwarana mwingi kenda kumenya yaraba bangirite runguro tongerie bawe bakiaria karibu akiri karokiu ne bayanite mendekithia gathumba yaraba ngienda kubwithirwa ni mbunge au Kelvin Kimathi amoro tuyokire na kuthiatira mirandi mwanya mwanya miru na emikuru ya thirikari na mature ne mubunge wa mbunge kia Bore Mugambiri Ndekiri na ikitekaro na atongorio matura nture ne yanari wadini ya kirwa na arikiri kuthiatira maendekethia ya Kariobao ntuko yakonia witi na mbere kuma obisi ne ewe ni muchemoni munene sana tutongerie bonde ba location hiji bila tushirikanite na MP wetu Honorable Ndikiri tukiarairia manta maendeleo naro ni issues cha maendeleo tukwarairia na muno kia tutagetite imantu ya barabara na tubarora chetu ikari gwe barabara to promise ro yegekirora miaja kumakirwa gwita site nenge kuma gwita kirachene na chionde ma agotwira chironde process na ni secretary wa Nari Location Development Committee na naro tokara mushamani very productive tuwe committee twakarire turona ati utema ndio jomba kuendelea tutembe tokara ndiguru na tuta mutongeria wetu twaria structured talks na musemo ni juju kali atongeria ba location ya Nari na itukwaraige mantu ja witi na mbere bwa Nari itu kali na misimu wetu Mugambiri Ndikiri na nyuma ya kuthiatira na witikaniria boy wirigiro bonene buruku makiria Kariobao ati mawirane yao baitikaniria antu ao ya witi na mbere buru ya kinyanira kaita kati kuraya na uga untu bukiga wana ale kungi Nari location igategairwo bwega na barabara eji jaure ruto augire wengwa karinthi kitimene auga akamea kanya kambere Ndikiri autu a promise barabara eu akami thingatira buru na no etite na mbere kumithingatira monkone ruto wirane bwa bukujura na barabara eu ekumakirwa wita gitimene monka are anxiety ikuthithwa na tu mantu tungi turia akomba gutetheria ageta na mbere gutetheria indu ntuburekira na inya mono ikithomo tugikire no ntutwathomithia na betu ana baba ibo bakokiria mantu na bagomba inya gukinya thirikari ne jeu keki kigawa bakomba kugawa indi auga tukeja kutha tugategera kimantu jetu jauja kitha jari gitari kai na wari tegera mantu ja ruju na mantu jaja keje gitari ari jite tipati minute aja na MP akumbira mwikiretio na nyaki batwi minute ji takaiga cha minute je ende kwa yukundi au kekethera ri document ya kuonania kipindi niki kia mheshimiwa mantu yara tukwenda tuthithiria Nari na tukudiscuss nawe na kajukia neketheri a reference document ya kuonania maendeleo yara tukwamba tuthithia Nari na itochokire mheshimiwa ngatho nyingi muno Mugambiri Ndekiri ewe mwonekere atongoria bao bamatura kuromba watu wetu mantu yote leta lebajo na secretary ndenda wenjangire wa kutonga kila kitu naenda uamchote ngo ya minutes hii twe neo twatemania tukweu ketho andiko wana kabane kera update na kenda tukathithia mantu kuringana mutaratara na twitikaniri mantu jale ko tukathithia jambere jajairi jajatu twitite au sasa sawa Kiripotera Weru TV kuma Bore mbita wa Kelvin Kimathi eba Kelvin na uno tukinya muthia nto chetu chathe mugucokera nkatho no tubukotho watandite na uni twate no terero ngoro studio kiri mubango yo arwa cia saun beto mutembia dwant unde to mathithio kariside karwitha